Nehemia bung thum chang thum tin Sangha Kawngka chu hasena fapa ten an siama arel te an daa a kawngkhar te an rela a kalna te a ba na te an rema ti in kan hu ama sa zoka khan kawngka masa beram kawngka Isu Krista thina le ama awang chawa chandam kan ni na kan ento a tuna chuan Sangha Kawngka kan zirdon ani Sangha Kawngka hi chimlam kula ani a hei hi Sangha Bazar nei ber Kawngka ani Galilee dila Sangha mantu te le Jordan luya Sangha mantu te chuan Jerusalem khopuya Sangha zuar tura an kalin hemi Kawngka hian an lut thin he Kawngka hian Thlarau lam nun min ko mu du chu hei hi ani Isu khovela aron kalkhan heti hian ati mizui ro u ti chuan mi hring mantua ka siamang cheuti in rongbol na a zirtirte akau ani kha Sangha Kawngka hian rongbol na pathianin min ko na min ko mu ani kan thian ten thil thatak mai kan o em nei kan chak ngoi ma se leina tur kan nei si lo chu rengin min lei saka kan lom awangin kan chunga an thil thati chu kan soi thin soi ro u min ti kher le min puan lui tir po angai lo kan lom awang zokin kan thin lungom chu soi lo thei kan ni lova lom na kan kha awangin chu lom chu kan soi thin ani chu tiang chi in mi in pathianin afapa min pek na ro pui tak mai Isu Krista chu aswal na awang a thina chu a hriatin alom na awangin chu chanchin tha chu a hril thin ani chu wangin beram Kawngka Isu Krista thina le a thina awang chawa chandam kan ni na zirtirna dot chia Sangha Kawngka chanchin tha hril na le rongbol na hi ani Johanna bung som ni le pakhat chang som pakhata chuti chuan Simon Peter chu awa chuanga len chu Sangha lian puya khatin khomuala anu chuaka za le somnga le pathum ani chuti zawzai chu omma sela len chu atet si lo ti in Isu athia athole nuwa khan Peter te chu len deng in chuak le a zan khu a an den nuwa po an man theilo chuti lai chuan Isu chu ron kalin deng le turin thu aron te a chutia asoi anga an ti chuan Sangha zale somnga le pathum an ani kha Sangha zale somnga le pathum an man na hrilfian hi rang oma hrilfian a then khat chuan Jerusalem le a chevela hemi hun lai hian nam rang za somnga le pathum an oma hei hian khovel pumpuya chanchin tha hril ani tur thu atakin alan tir ani an ti thi a enga po chu ni se ziak tu pakhatin heti hian ati ama zui tur dil kama alo kala a kau tir lai de kha chiang min an ru alo lang chuaka di thuk lama an len deng tura a hril tuma an leng hrui ta chat hial khopa sanga tam tak an man te kha an chuak boka chu mi hnuwa an long te kal san tur le mi hring man tua siam atiam thu a hril te po kha an the thar le ti in alo soi tu po hi eng kan ti na konga po ni se chanchin tharong bol tu kan ni a pawimawh per chu Sangha Kawngka in rongbol na rongbol tu kan ni na min hu ti rangin inuna hian henun hi hu thain a omen Krista chanchin thanai tu ini na hi mi ten nangma an huem hei hi Sangha Kawngka chu ani